I know this. Lychee, Lychee? lychee. Yeah, it's similar like lychee, but not lychee. Liçi değil, liçi o gördüğün az öncekilerdi. Bu başka. Yeah, it looks the Lychee. same. Ağaçta galiba değil mi? Aynen. Tree. Lychee grows very big tree sometimes, Yes. but this one here we call it biksa. Biksa. Yes, or zingifuri. Diksa. Biksa. Big, Biksa. biksa. Benzer Biksa. bir Yeah. meyve. And this one here, our women they use it like lipstick. Lipstick. Yes. Oh. So it's natural lipstick, no chemicals. Oh. Yeah. So my friend, he has one here. Oh. You see? This one here, our women they use it like. So it's going to show us how we use or how they use women. No chemicals. Okay? Aye. İsterseniz de çekeceğim. And this one here, our Doğal bir ruj ve görüyorsunuz gerçekten turuncu bir ruj oldu. Harika. Müthiş. very beautiful. Very beautiful. Az önceki bitkinin içinden gerçekten It is not guy. Also, Harika. people they also paint their hair. Yeah. So like Maasai people, they used to paint to change.